Ini cucu adik bento. Cucu adik bento, cucu tombak. Jadi induk jantannya itu Toji, anak adik bento, tritis kucir. Burungnya mewah itu katurangganya. Induk betinanya ini Megan kucir, anak tombak dan delta. Jadi jalur darahnya ini jalur darah mewah. Ada bentonya, ada tombaknya, ada deltanya, ada kerasaktinya ya, karena kan adik bento kan induk betinanya kan anak kerasakti. Nah, anak kerasakti waktu itu kerasakti ketemu dengan Ducati, burung legend ya, Ducati betina jalur Ducati. Keluarnya tritis kucir semua ini. Nggak tahu nih mata apa nih, kemungkinan mata putih. Masih free kalau ini Rasat Sedera Kumanan.